Şu anda İtalya'yı bitirmek üzereyiz. Napoli'ye gitmekten vazgeçtik. Onun yerine Pisa'ya gidelim dedik gece. Orada bekleyelim falan dedik. Otel ayarlamamıştık. Yakın bir benzinci buluruz kalırız dedik ama hepsi benzincilerin şey olduğu için, neydi onun adı? Self servis olduğu için kimse yoktu benzincilerde ve güvenli değildi. O yüzden biz duramadık. Devam ettik. Otobandan çıktık. Şehir içine geldik. Tam Pisa'nın içerisine geldik. Etrafa bakıyoruz. Kimse yok. Boştu yani. Çok kalabalık değildi. Pisa'yı göremedik. Bir yere girip bir merkezin içindeydi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam oraya girip görebiliyormuşuz. Para ödüyoruz herhalde orası için. Giriş için. Neyse Pisa'yı göremedik. Biz de Pisa'nın içerisinde bekleyelim dedik. Yani sabah uyanırız. Görürüz öyle devam ederiz yolumuza. Neyse sabah olsun diye bekledik. Hani bir yer aradık. Sabahlayabileceğimiz, arabanın içinde uyuyabileceğimiz. Benzincilerin hepsi self servis. Yine aynı şekilde şehir içinde de ve açık hiçbir yer yok. Her yer kapalı. Etrafta dolaşan değişik tipte insanlar var. Ondan sonra bazı benzincilerde self servis olduğu için insanlar kendi aldığı için hayat kadınları falan dolaşıyordu. Ne bileyim, gelen giden belli değil yani o mekanın içerisinde, benzinin içine. Benzinliğimiz bitse bile yani girip almazdım yani açıkçası. Ne olacağı belli değil çünkü ne tip insanlar var bilmiyoruz, tanımıyoruz. Biz de bir emekte nasıl bulduk açık? Onun bahçesine park ettik ama orası da 1'de kapanıyormuş. Neyse içeri girdik bir baktık 1'de kapanıyor. Lavaboya gidip elimizi yüzümüzü yıkadık, işte geri çıktık. Arabayı park ettik, tam dinleniyorduk. Baktık herkes çıktı, ışıklar söndü, McDonald's kapandı. Tek bir çocuk kaldı içeride. Dışarısını falan süpürüyordu. O arada biz de dedik ki kendimi rahat hissetmedim orada, devam edelim dedim. Başka bir yer bulalım, daha güvenli. Etrafa bakarken bir yer bulamadık tabi. Çocuğa soralım dedik, hani burada kalsak sıkıntı olur mu, var mı güvenlik falan. Çocuk bizi görünce korktu, kaçtı direkt içeriye, kapıyı kilitledi falan. Ondan sonra dedim ki hani çocuk bile korktuysa böyle, demek ki dedim burada bir şeyler var, bizim burada kalmamız güvenli değil. Devam edelim. Otobana çıktık, işte otoban kenarında Otogrill diye dinlenme tesisleri var. Fakat Avrupa otoyolu üzerindeki bir yerde durabildik. Hani Pisa'dan bir 200-300 kilometre gittik gece. Çıktık oradan. Pisa'yı göremeden çıkmış olduk. Milano'ya yakın bir yerde konakladık. Herkesin geçtiği bir nokta olduğu için herkes orada gece konaklıyordu. Aileler falan vardı işte. Biz de orada kendimizi güvenli hissedince koyduk kafayı, zaten bir baktık sabah 10-11 olmuş. Uyandık o saatlerde. Elimizi yüzümüzü yıkadık, yola devam ettik. Şimdi Moena kasabasına gidiyoruz. Türk kasabası diye geçiyor. Bakalım oraya yetişebilirsek, yani görebilirsek kasabayı, en azından kasabayı da göstermek istiyorum. Ben de görmek istiyorum. Şimdi devam ediyoruz. Yaklaşık bir 100 kilometremiz falan var. 120 kilometre. Navigasyonun söylediğine göre. Yolculuğumuz devam ediyor. Bakalım biz daha neler bekliyor. Biraz çılgınca oldu. Etraf çok güzel. Manzara var. Müthiş. Sadece buradan Münih'e 300 kilometreymiş lan, bir şey değil. 10 euroluk atsak yeter ya. Bu arada İtalya'da benzin çok pahalı. 1.50 euro, 55 euro falan, 60 euro, 1.60 değişiyor. Self servis alırsanız. Eğer Buradan 160 koyarsa- kilometre. Nasıl? Avusturya sınırı 160 kilometre. İşte bir şey yok, o yüzden 10 euro yeter. Buradan işte şeye kadar ya pompacı koyarsa 1.80 1.90 falan benzin değişiyor euro olarak. TL'ye çevirdiğimizde biraz fazla oluyor ama Avusturya'da 1 euro 10 sent falan civarındaymış. 1 euro 10 sent. O yüzden depoyu burada doldurmadık. Avusturya'ya kadar gidecek kadar benzin alacağız. Avusturya'nın içinde alacağız benzini.
Almanya'da falan da ucuzmuş. O yüzden buradan almayı düşünmüyoruz benzin. Sadece götürecek kadar alacağız. Buralar biraz pahalı. Otobana zaten dünya kadar para bayıldık. Her gişede 20 euro, 30 euro, 20 euro, 30 euro. Otoparka 10 euro, 15 euro. Yani bayıla bayıla artık bütün parayı şeyde harcadık, İtalya'da. Bakalım Almanya'da falan ne kadar harcayacağız. İnşallah orada daha az harcarız. Yani yakıt zaten sıkıntı. Geri kalan yakıt ve otobanlar biraz fazla tuttu. Yoksa fazla para harcamadık aslında. Konaklamaya fazla para vermedik. Normal Antalya'da bir gün tatilde kalma parası kadar yani. 2 kişi bir gün kalma parası verdik yani 2 gün için, bir gün için. Ortam güzel, yeşillik böyle dağlık güzel yani etraf otobanın geçtiği yer güzel ya. Ama gece buralar işte korkar insan buralarda gece gece. Yollar hiçbir şey yok yani. İncik top oyun. Dün geçtiğimiz yolda çok kötüydü. Lisa'dan gelirken. Bakın orada yazıyor zaten benzin 1.56 falan 1.80 kendi main pompacı koyarsan. Benim hala favorim Hırvatistan abi. Şu ana kadar gezdiğimiz her yerde Hırvatistan. Kendimi güvende hissediyorum yani. Nereye? Otobanın kenarında bile dursam güvende hissediyorum kendimi. Herhangi bir ara sokağa gir yine güvende hissediyorum. Buralarda öyle değil ya. Yunus baksana ya. Manzarayı görüyor musun? Nereden geçiyoruz? Yol devam ediyor herhalde orada. Ya da yangın mı çıkmış? Bir şey olmuş. Vay anasını. Yeni yapıyor. Nerelere geldik lan? Oo Yunus. Şu yollara bakar mısın? Oğlum burada küçük araba lazım. Fiyat 500 bak hepsi. Hey. Yollara bak be. O şelale akıyor baksana ne güzel. Dağlardayız şu an. Dağlar kurban olan yollar geçen. Dağlar abi çok güzel. Durma yeri orası.
kesiyorlar sonra yerine dikiyorlar mı? Yani ya da şey var, endüstriyel olanları var. Yani şöyle kesmek için ekiyorlar bir alanı. Mesela senin bahçen var, atıyorum 100 dönüm. Ağaç ekiyorsun, 100 sene sonra geliyorsun kesiyorsun. 500'üne ekiyor abi. 500'üne ekiyor. 500'ü oluyor, 500'ünü kesiyor. Yani parça parça kesiyor adam. Bak. Nereden görüyor musun? Çekmek var. Adamların tatil anlayışı bizim gibi deniz, kum, güneş falan değil. Dağa falan gidiyor. Değişik. O yana. Bu benzin bize yetmeyecek ya. Alırız bir 10 euroda. 10 euroda aldım mı Avusturya'dan kesin gider yani. Baksana bulutlara. Alpler. İtalyan Alpleri. Abi bir ara duracağım. Çekeriz ne tarafı. İlk gördüğüm yere duracağım. Şurada duruyorum. Buradan abi. Ha? Fotoğraf çekelim. Burada çekebileceğim yer yok ya aşağı. Şu biraz daha kapatıyor. geride. Şu an öyle bir yere gidiyoruz ki İtalyan Alplerindeyiz. Hani hepiniz şaşıracaksınız, böyle bir doğa güzelliği olamaz. Gerçekten geçiyorduk, durdum hemen. Fotoğraf falan çekmek için. Çok güzel bir yer. Şimdi hemen göstermeyeceğim. Biraz daha bekleyin. Biraz daha gidelim. Ondan sonra göstereceğim. Çok güzel, mükemmel bir yer. Yunus, sen ne düşünüyorsun burası hakkında? Normal Türkiye'de de var. Emin misin? Evet var bizim.